Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan-rakan? Terima kasih ka lheueh neuklik video lagée biasa. Nyoe ka malam Minggu. Berarti meunyoe malam Minggu ka jitamong segmen Haba Ojol. A few moments later. Haba ojek online malam Minggu. Jadi, sebelum talanjut video nyoe, leubeh gét neuklik tombol subscribe dilée. Oke, meunyoe ka lheueh klik tombol subscribe, maka akan talanjut. Sebelum talanjut, tadeungoe haba dari Google ilée, Mbah Google. Bék tuwoe subscribe karena subscribe nyan preh. Lôn hitong, sa, dua, lhée. Selamat menonton. Meugaséh nyang ka lheueh nge-subscribe. Jadi, dari minggu nyang ka likot, malam Minggu nyang ka likot, tanyoe ka lheueh tabahas, tapeugah haba teuntang bu nyang meuruwah atau orderan pertama kali lôn meurumpok watée ku keureuja bak Iya, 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 iya. ojek. Jadi, malam nyoe tajak bahas teuntang orderan, oh bukan. Oke. Malam nyoe akan tabahas teuntang customer hana dipuasa. Oke, sigohlom kulanjut cerita jih, karena nyang video lôn baroesa, di malam Minggu baroesa, nyang teuntang meuhambu bu, nyan kon lôn hana tanggong jaweueb, tapi lôn karena barô kukeureuja, jadi hana meu'oh lom, hana tu'oh karena mantong-mantong ye, maklum mantong lah. Mantong pertama, mantong phon-phon that keureuja, jadi hana tu'oh sapeue lom. Ya, harôh ka keuh lah, lagée nyan lah keujadian. Bukan lôn hana tanggong jaweueb, tapi ngon ureuëng nyang peusan nyan lôn ka lheueh lakée meu'ah. Good job. Sabab na tom meurumpok lôn sigoe teuk lôn lakée meu'ah bak gobnyan. Geukeumayah lom peue. Oke. Oke. Nyoe jadi talanjut cerita nyang customer hana dipuasa. Customer hana dipuasa. Customer hana dipuasa. Berhubung nyoe ka itamong buleuen puasa, ka baroe uroe Jumat tapuasa, nyoe uroe Sabtu, nyoe ka lheueh tabuka puasa, taraweh pih ka lheueh. Jadi cerita malam nyoe, uroe nyan, nyang keujadian thon nyang ka lheueh lah, keujadian thon nyang ka lheueh, watée lôn kukeureuja, ban kuteubiet daerah poh 10, kuteubiet keunong orderan, ipeusan KFC. KFC Suzuyama, ipeusan KFC. Lôn peugah KFC hana teuhah, teuhah untuk poh 4. Ubang lôn deuk that ka bang, lôn hana kupuasa nyoe sabab teulat pajoh sahô, lagée nyan dipeugah. Oh, kupeugah lom, hanjeuet lagée nyan, hase bloe nyoe. Bak Indomaret mantong ban neujak, oh hase jak keu lôn. Bék bak Indomaret. Hase jak nyan, leubeh gét neucancel. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Diganggu customer. Bék cancel. Neujak aju hai ban tulông hai deuk that lôn. Tanyoe kan sebagai nyang tapuasa ka hana mangat tajak bak Indomaret. Kuyue cancel hai teuh cancel, lheueh buet ku cancel keudroe. Buet ku cancel keudroe. Buet ku cancel keudroe. Watée ku cancel keudroe, ma cukôp palak aku nyan. Ka teungoh puasa, nyan jeuet ujian keu lôn. Customer pih that aneh-aneh peusan, ka iteupeue puasa. Nyoe kan di Aceh, di Aceh kan puasa mandum. Peue i luwa, i luwa na nyang hana puasa, meunyoe di Aceh teutap puasa. Nyoe ka hék teuh lagée nyan. Jadi, lheueh keujadian nyan kupike ka aman. Rupa jih na lom nyang peusan lagée nyan cit keujadian. Ipeugah jih hana inong. Aduh, kupeugah lom han jeuet kubloe lagée nyan. Teuk-teuk mantong peusan nyan han cancel mantong ka di-cancel lom. Kok jih customer nyoe dumpeue dipeusan. Ka iteupeue lam puasa teutap jeuet peusan. Ikheun bu customer, "Bang, kan di aplikasi buka." Nyan ikheun bu customer. Man tanyoe kiban cara tapeugah di aplikasi buka? Ya, aplikasi hana dipakai GoBiz. GoBiz nyan nyang bak warong jih jeuet ta otomatis tabuka jih. Pakai bak aplikasi HP cit. Jadi ka lheueh dibagi bak kantor Gojek untuk cara buka jih. Nah, nyang sebagian hana lom. Lagèe-lagèe contoh KFC. Pizza Hut, Wong Solo, dan nyang laén-laén. Hana that le lom nyang ka dipakèk Ghost Beach nyan. Jadi, ya, customer ya dipeusan laju, ipike jih na buka, ipike nyoe bak provinsi laén, bak Medan, bak Jakarta, na ureueng meukat, inoe hana ureueng meukat. Keu cukôp hék di customer lagèe nyan. Nyan na lom customer lagèe nyan nyoe, lé kiban cara tapeugah. Tapeugah hai patéh, sok teupeue lom. Alah customer. Emang cerita uroe nyoe hana lucu, tapi peugah tanyoe glak teuh nah. Ngon customer ka tapuasa, ka hék teuh takeureuja, ipeugah lagèe nyan lom, leubeh gèt cit beumuphom lah, bèk peusan lah. Bagi-bagi customer, meunyoe ka itamong puasa, ka neupuasa, walaupun droeneuh hana neupuasa, bèk neupeusan aplikasi. Neupoh poh 3 mantong atau poh 4 baru neupeusan. Nyan hana teubiet keudroe neujak bloe. Nyan hana teubiet keudroe neujak bloe. Nyan hana teubiet keudroe neujak bloe. Neuyue bak awak Gojek, neupike awak Gojek nyoe jeuet mandum. Jadi peusan bagi lôn, meunyoe awak droe hana puasa, hargai awak laén nyang puasa beuh. Oke. Oke. Untuk malam nyoe ka jeuet nyoe lé tapeugah haba, talanjut malam minggu keue. Jadi, sigohlom talanjut, sigohlom tapreh malam minggu keue, leubeh gèt neuklik tombol subscribe lé. Untuk lheueh neuklik tombol subscribe na, watèe video seulanjut jih, droeneuh ka muphom, ka meurumpok aju notifikasi video seulanjut jih. Oke, sekian dan terima kasih. Bèk tuwo subscribe, subscribe, like, komen, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.